Bonjour à Hallo an tous, alle. je Ich m'appelle heiße Ziad, Diad j'ai und bin 28 ans 28 et Jahre j'habite en alt. France et Ich je wohne in suis membre Paris de und la ich bin Mitglied bei Fédération der des Föderation der associations de travailleurs Demokratischen et de jeunes, Arbeitervereine. les DIF. La loi sécurité Das globale globale vient à Sicherheitsgesetz l'encontre in des libertés Frankreich wurde von dem fondamentales Innenminister parce qu'elle Darmanin propose plusieurs vorgeschlagen, mesures. von der Nationalversammlung Notamment, verabschiedet und ist elle vient momentan im Senat im criminaliser toute Diskurs. personne qui Konkret sieht vienne das Gesetz eine informer neue et qui nationale vienne filmer Herangehensweise la der police Polizei ou vor la und greift die gendarmerie fundamentalen dans le cadre de Freiheitsrechte der ces Menschen an. exercices. La loi sécurité globale vient à l'encontre des libertés fondamentales à travers Das plusieurs sogenannte mesures. Sicherheitsgesetz D'abord parce que steht la dem loi fundamentalen propose de Bürgerrecht in criminaliser toute verschiedenen personne Aspekten qui filme la gegenüber. police ou In la erster Linie schlägt gendarmerie es vor, dans le jeden cadre zu de ses fonctions kriminalisieren, et qui der die ose diffuser Polizei ces oder die images ou rend Gendarmerie leur filmt, wenn visage. die Aufnahmen La körperliche loi oder prévoit seelische de Unversehrtheit sanctionner jusqu'à verletzen 1 an könnten. Wer d'emprisonnement et solche 45 Aufnahmen 000 € veröffentlicht, d'amende dem toute sollen ein personne Jahr qui diffuse Gefängnis ces und eine images Geldstrafe dans von le bis zu cadre où 45.000 Euro elle porte Strafe atteinte à drohen. la liberté psychique et physique de la police. D'autre part, la loi Auf der sécurité anderen Seite globale schlägt das Gesetz vor, dass propose die la Videoüberwachung der généralisation de la Massen surveillance de ausgeweitet werden masse, soll, entweder notamment mit der à travers Verwendung von l'utilisation Drohnen des drones, oder anderen à travers Kameras während l'utilisation des Demonstrationen. caméras piétons dans les rues un peu partout, mais également dans les Außerdem événements wird durch das Gesetz der collectifs Stadtpolizei tels mehr que les Macht zugesprochen, manifestations. sodass in Par gewissen ailleurs, Wohnvierteln la loi präventiv sécurité Drohnen globale zur Überwachung des propose de täglichen donner Lebens der davantage de Menschen pouvoir, eingesetzt werden notamment à können. la police municipale, et prévoit de donner davantage de prérogatives aux sécurités privées. Si cette loi elle est votée, ça donnera beaucoup plus de pouvoir aux forces de l'ordre, à la police Natürlich wird dieses nationale et Gesetz à der la police de Polizei auf manière nationaler générale. und kommunaler D'abord Ebene parce viele que la Vorteile police pourra verschaffen. exercer sa fonction Die en toute Polizei wird alles impunité, durchführen können, sans le ohne die contrôle Kontrolle des und den Druck citoyens, seitens der notamment Menschen, grâce die aux mit ihren caméras, à nos Smartphones smartphones, alles à nos filmen können und téléphones diese et la Videos in diffusion de sozialen ces Netzwerken images sur les verbreiten réseaux können. sociaux. Natürlich D'autre ist es für die part, Polizei cela eine donnera große plus de Chance, pouvoir à überall la die police Menschen so nationale überwachen zu de können, surveiller la wie sie es sich population wünscht. dans des Die cadres Polizei soll précis, eigentlich den comme par Interessen exemple der les Öffentlichkeit manifestations. dienen. Mais à travers cette Dieses loi, Gesetz ce qu'on veut steht aussi dieser faire, Idee ganz c'est klar entre autres entgegen. Die privatiser Polizei wird le rôle de sozusagen la police, privatisiert. privatiser la police qui est un service public et qui est censé l'être. Cette loi sécurité globale, elle intervient dans un contexte précis, celui de la crise sanitaire. Warum dieses Elle a Gesetz été mise en verabschiedet place wird, de ist manière eigentlich klar. accélérée, Um den alors même Menschen que les sowohl die gens ne peuvent pas privaten sortir Rechte de als chez eux, auch das alors même que Versammlungsrecht les gens ne peuvent pas einzuschränken. se rassembler ni manifester. Außerdem geht die Si cette loi Regierung a mit été der mise en place, Polizeigewerkschaft, c'est deren d'abord parce Mitglieder qu'au sein même hauptsächlich de la rechts sind, police, Hand il y a in des Hand syndicats einher und kommt majoritaires ihnen nach der proches de Unzufriedenheit l'extrême entgegen. droite Die qui Regierung l'ont wünscht sich souhaité ganz depuis un klar, certain dass die temps Polizei déjà. mehr Macht Mais le besitzt. gouvernement aussi souhaite donner davantage de pouvoir à la police et aux forces de l'ordre de manière générale. La population française Die französische Bevölkerung hat eine ganz wichtige Reaktion auf das Gesetz seit November gezeigt. Und diese Reaktion hält immer noch an. Es gab und gibt zahlreiche Demonstrationen und Veranstaltungen von Tausenden von Menschen, sowohl in Paris als auch im ganzen Land. Heute dauern diese Proteste immer noch an, die dem sogenannten Sicherheitsgesetz Einhalt gebieten wollen. Es gibt ein Bündnis unter dem Namen Stop à la loi de sécurité globale. Da kommen viele Bündnisse, Menschenrechtsorganisationen und Vereine zusammen und organisieren die Aktionen. Ces rassemblements et ces manifestations ont mobilisé beaucoup de jeunes. Si les jeunes ont été autant Die Jugendlichen sind besonders bei den Demonstrationen und Aktionen aktiv. Es ist bekannt, dass besonders die Jugendlichen zum Opfer von Polizeigewalt werden. Es ist auch bekannt, dass die Jugendlichen in den Banlieues und den marginalisierten Vierteln mit dem Gesetz konfrontiert sein werden. Weil die Jugendlichen nun dem Gesetz entgegenblicken, sind sie voller Unruhe und Sorgen. Die Sorge vor der Polizeigewalt. Die Sorge vor den Konsequenzen, wenn sie diese Gewalt in sozialen Netzwerken veröffentlichen. Mit diesem Gesetz müssen sie ihre Freiheit abgeben. C'est une véritable atteinte à leur propre liberté et c'est une crainte supplémentaire. Malgré les risques liés à la crise sanitaire, malgré les risques que le virus se propage encore davantage, obwohl das Risiko der Pandemie noch allgegenwärtig ist, steigt die Zahl der Demonstranten in ganz Frankreich. Aus heutiger Sicht können wir sagen, dass die Mehrheit der Bevölkerung diese Proteste unterstützt.
vis-à-vis de ces mobilisations contre la loi sécurité Dennoch globale. stellen einige Medien die Mais les Demonstrationen so médias dar, diffusent en als ob boucle sie des gewalttätig images de verlaufen violence würden. dans les Sei es, manifestations, des dass die images de Demonstranten casseurs qui Geschäfte viennent casser auseinandernehmen les oder enseignes de Polizisten mit magasins, qui Molotow-Cocktails viennent bewerfen. lancer des Molotovs sur les policiers. Mais ça, Das ist c'est aber des nur images de Propaganda, die propagande nicht die qui ne reflètent Realität pas du der tout la Aktion réalité des widerspiegelt. manifestations qui, Diese de manière verlaufen nämlich générale, fast se ausschließlich passent friedlich. pacifiquement. Natürlich möchte man Aktionen ein schlechtes En Image voulant geben, um so criminaliser besser das ces Gesetz zu manifestations, rechtfertigen und on veut leur donner durchzusetzen. une mauvaise image. Malheureusement, on veut stigmatiser le mouvement pour faire passer encore mieux la loi sécurité globale. De manière générale, on peut dire qu'il y a un vrai sentiment d'insécurité vis-à-vis de la police, notamment Im chez les jeunes. Allgemeinen können wir sagen, Cela dass se vor fait allem ressentir Jugendliche mit der davantage, Polizei in Kontakt notamment dans kommen. les banlieues, In den dans les Banlieues kommen die quartiers. Jugendlichen alltäglich mit der Aujourd'hui, quand Polizei vous in êtes irgendeiner noir Form de in peau, quand Berührung. vous êtes Wenn ihr issu de schwarz seid l'immigration, oder quand irgendeinen vous habitez dans un Migrationshintergrund quartier habt und prioritaire, auch noch in bah, vous bestimmten avez plus Vororten de lebt, chances dann de ist es subir les unabdingbar, violences nicht mit der policières. Polizeigewalt in Le Kontakt problème, zu c'est que kommen. cette loi elle In intervient dans un Frankreich gibt es contexte sowieso das déjà de Problem mit der forte tension en Polizeigewalt France. gegenüber On dieser se souvient des Menschengruppen. violences policières, Somit wird notamment das des Ganze Gilets jaunes, verschärft werden notamment de und das l'assassinat Feuer wird d'Adama von beiden Traoré, Seiten noch mehr notamment entfacht du werden. tabassage de Michel Zecler dans son studio. Tout ça ne fait qu'alimenter le feu. Comme des centaines de milliers de personnes, nous, ce qu'on revendique déjà, c'est que cette loi soit retirée. Wie Aujourd'hui, les Hunderttausende violences Menschen policières sont fordern déjà auch à un wir, stade très élevé dass en das France. Gesetz zurückgezogen wird. Et le Schon fait heute ist die d'interdire de Gewalt seitens filmer, der le Polizei fait in de Frankreich sehr généraliser le hoch. contrôle de masse, Sowohl das le fait de Filmverbot donner plus de als auch die prérogatives aux Überwachung der forces de Menschen bei l'ordre, ça ne va faire Großveranstaltungen und ihren qu'empirer tout Vierteln ça. wird die ganze Aujourd'hui, Problematik cette loi verschlechtern. sécurité globale, Dieses c'est une Gesetz vraie ist ganz atteinte à klar nos ein Einschnitt libertés, à in nos unsere libertés fundamentalen d'informer, d'être Freiheitsrechte. informés, mais de Ein manière Angriff générale, in die à la Bürgerrechte. liberté qu'on a Die de Situation vivre im Land sereinement ist en allen sécurité. klar. Dans le Vor contexte allem die crise Situation der sanitaire jungen aussi Menschen, die important, arbeitslos à sind l'heure où und le jahrelang auf chômage chez Arbeitssuche les jeunes sind. il explose, où Die beaucoup de Priorität jeunes sollte n'arrivent nicht pas à solch ein trouver du Polizeigesetz boulot, un sein, stage, sondern une ein soziales formation. Gesetz, das La eine mesure Antwort auf die prioritaire, c'est Probleme der pas jungen cela. Menschen C'est findet. pas renforcer Ein les Gesetz, mesures de la das police. soziale La Bedingungen mesure schafft. prioritaire, c'est renforcer Wir les stellen uns conditions ganz klar gegen sociales, les jegliche conditions Form von économiques de tous les Diskriminierung jeunes und qui vivent en jegliche France. Form von On Polizeigewalt, refuse die in toutes dem les Falle formes Hand in Hand de einhergehen und nicht discrimination, legitim toutes les sind. formes Wir de wollen, violences dass jeder policières qui Mensch sont wirklich sicher complètement leben kann. illégitimes dans les quartiers comme dans les manifestations. Et on demande tout simplement de vivre en sécurité et en paix.